Assalamualaikum. Hari ko awak mambuek pensi. Ko bumbu-bumbunyo. Pensi ko awak ambiak sabanyak duo gantang. Untuk bumbu-bumbunyo itu, bawang merah sabanyak 15 buah, bawang putiah saponggol, garam, daun kunyik, daun, apo namo tu? Daun limau, jahe, kunyik, jahe, seledri, bawang prai. Bumbu tambahannyo, penyedap rasa, garam, jo merica. Mari awak giliang dahulu. Awak masuakan kalutek nah, Tek. Disaik, Tek. Potong tu, Tek, nak. Ramian, Tek, nak. Oh, itu tu tirih nan hijau lah ambiak. Sabarang tu itu. Oh, caliak, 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 caliak. Oh, batambah subscribe. Iyo, caliak, caliak, tambah. Fatimah. Halo, halo. Eh, Ma, Ma, Ma. Dadah. Dadah. Dadah, Ma. Ma, yo, lele, Apo tu, Ma? Kan lele, Ma? Ah, yo, ya. Oh, apo, Ma? Tempang apo, eh? Buat apo? Tapi gua push. Udah masak, masaknya. Indak ado sejarah awak ambiak iko tu, dah. Amak, amak ni mana? Ada ambiak ka dia, dah. Hah? Dah, gigi mi aja dah. Lokan. Lokan ni, Mak. Lokan. Lokan ni, Mak. Iko isi ketek ke sini, eh? Iyo, ini. Oh, iko di Danau Sekarak nan maninjau urang duo, ndak? Iyo. Isi macam tu sini, ah? Iyo, sini. Isi. Cari hias dulu, nah. Hah? Bila cari hias kau? Tahun. Itu yang jadi Yuda Pido ni pasaman pinang iyo mah. Bara sudah, Bu? Inyo apo? Oh, ndak dapek tempo doh kelas tigo. Ah, bilo tempo lah. Itu batanyo ko, ko. Tapi sunang jadi, Bu. Bara sudah, Bu? Amak, ah. Bara sudah, Bang? Kalau si Dayat kuyum. Iko makan kurnyo. Iko makan kurnyo. Caliak lah kamera tu, cek lu, Bu. Amak, ya, Mak, ha? Bara sudah, Bu. Cak lah, Bu. Balaceh tu enak, Ca. Iya. Ibu pernah makan iko lah. Nah, kita? Nah, kita ketek-ketek dulunyo. Iyo, kacik telingo. Iyo. Ini nenek. Ateh ketek dulu. Motor ketek-ketek. Iyo ah. Wah, buat aja. Udah nanti makan dulu, Nang. Ko? Udah nanti. Kita pelawik anak ka iko ndak? Kita itu setiap kau tu sering ni. Wah. Ah. Ba. Iyo, nenek mah. Kita tu situ. Ba, tak bisa. Hah? Jangan bangun sikit. Tu dibuang apo? Kalua lokan, si. Yo, pada tu dah, iyo, iyo. Ah, pandai nenek makan tu. Cubo lu, Mak. Ah, masak siko diko, masak iko. Tapi masak iko. Mak tadi yang buat tadi video. Ni pula biasa ibu caliak di TV. Di ma bali pasta? Ya. Bisa apa pun. Ndak di rumah urang. Urang tu lah kek buka. Oh, ini rumah urang apa? Iyo. Rumah urang tu kek rumah urang Puri sini asli kayaknya. Iyo, tu. Banyak. 15 ribu duo gantang. Iyo, Mak. Dia banyak terbuang saja. Itu dibuang, ya. Macam lagi. Kuah lemak ni. Nasi makan, Bos. Ndak, malas.